Hei si mer erëm fir déi zweet Halschecht fir vun der aachter Sendung adr TV. Wéi mer virdru gesot haten, d'Trennung vu Kierch a Staat, dee Problem léise mer op dëser Plaz haut, Dir Hären, net. Mer haten awer gesot, mer géingen och nach e weidere Sujet abordéieren, nämlech d'Fro vum Reliounsunterricht. Et Maurice, an do läit Iech jo besonnesch um Häerz, de Moment an der Diskussioun ass jo fir ze soen, de Reliounsunterricht aus der Schoul erauszehuelen, en ze ersetzen duerch e Wäerteunterricht, deen och nach konfessionell deelweis gebonnen ka sinn. Mee dat ass awer elo eng Idee, mat mat där Dir net onbedéngt kënnt liewen. Neen, ech kann net liewen, och mat der Angscht, déi d'Katechetinnen an d'Katecheten mussen och e Stéck erdroen, well et ass fir si jo och existenziell. An Ech kann dann net gutt erdroen, dass eben déi Leit mussen déi Angscht do matmachen, dat regelméisseg erëm all 10 Joer. Gehéiere mer nach derzou, gehéiere mer net derzou? Fakt ass, dass d'Eltere sech fir déi reliéis Froen interesséieren. Ech kann dat beweisen. Mir hate virun enger Woch an der Kierch zu Helleng d'Elteren ageluede vun de Kanner, déi an der Gemeng Fréiseng am éischten an am zweete Schouljoer sinn, a vun 80 potentielle Kanner ware 35 Elteren do. Dat beweist, dass déi Eltere sech fir dat Thema Relioun interesséieren. Déi hunn dat och esou eriwwerbruet. Ee Papp sot, D'Relioun gëtt menger Famill, och wann ech net kierchlech sinn, eng Struktur. An där ganzer Hektik an d'Kanner stelle mir doheem Froen iwwer de Sënn vum Liewen, wat geschéit wann ee stierft, wéi geet dat alles? A mir kënnen dorobber keng Äntwerte ginn. Dat heescht, et geet net direkt drëm bei der Relioun ëm Wäertvermëttlung, mee et geet drëm op d'Sënnfroen, wou kommen ech hier, wat soll mäi Liewen, wou ginn ech hin? Da kënnt natierlech de Wäert och derbäi a fir mech muss all Wäert Unterrecht sech och orientéieren, transzendent, dat heescht u Gott, well soss gëtt en zu engem Tiger, deen zwar Zänn weist, awer net méi duerch Blutt ass an am Musée steet. Dat heescht, ech muss ëmmer déi Referenz op Gott zou hunn. An. Déi giff et jo awer och nach ëmmer ginn, wa mer elo giff soen, hei mer huelen de kathoulesche Reliounsunterricht huele mer aus der Schoul eraus a mer ersetzen en duerch en Quitte och deelweis nach, wéi ech gesot hunn, gebonn, konfessionell gebonnenen, deen awer ausser vun der kathoulescher, chrëschtlecher Relioun och nach déi aner Reliounen mat hirem Wäertegefüge mat abënnt. Dann stellt sech fir mech nach ëmmer d'Fro, wat geschéit mat all deene Leit, déi do dann hiert Brout mat hirem Berouf verdéngt hunn? Well ech ka mer net virstellen, dass ee Leit zur viischter Dier erausgeheit a se dann erëm aluet, zur ënneschter Dier erëm eranzekommen. Do sinn och Leit, déi maachen dat aus Iwwerzeegung. Dat geet jo net. An domat wiere jo dann och déi aner Leit, déi eng aner Iwwerzeegung hätten, net averstanen, well soss géinge se soen, Wat ass dat do dann? Den Titulaire huet gewiesselt, awer den, den Titulaire bleift dee selwechten, awer den Inhalt huet gewiesselt. Esou kann awer och kee sech direkt änneren an esou kann och keen iwwer säi Schiet sprangen. Awer nach ee wichtege Punkt, dee mir uewe läit, dat ass dee, wann elo de Match um Bockel vun de Katechetinnen a Katecheten ausgedroe gëtt, da geet e Rass duerch d'Kierch. Stellt Iech vir, den Unterrecht gëtt erausgeholl an et kënnt keng Trennung vu Kierch a Staat. Dann hunn ech e Problem, déi Leit, mat deenen ech schaffen, an d'Aen ze kucken. Well da gëtt gesot, de Paschtouer bleift, deen ass a ruhigem Fahrwasser, an déi aner, déi, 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 déi mussen awer goen. An dann hunn ech awer e Problem, fir weider dee Wee do ze goen. Ech sinn dann op deem Punkt, wou ech soen, da maan ech dat net méi mat. An da soen ech, dann iwwerweist meng Pai enzwousch anescht op e gemeinsame Fong an dann deele mer dat. Mee ech Ginn net meng Pai akasséieren, wann déi aner Leit hir Pai verléieren. Här Gast Gibéryen, wëll d'Politik elo hei higoen an, vu wéi vill schwätze mer, ëm déi 300 Katecheten a Katechetinnen, wëll d'Politik elo hei higoen an 300 Leit praktesch vergewaltegen? Nee. Oder op d'Strooss setzen? Ech ka jo nëmme fir ons Partei schwätzen. Also ech gesinn och, wéi den Maurice dat elo gesot huet, datt een dat nëmme kann als e Package maachen. Mir kënnen also net higoen an dat eent maachen an dat anert net. Ech sinn der Meenung, datt et nëmme ka goen, wann een och e Wee fënnt vun der Trennung vu Kierch a Staat, well een do jo och de Wee vun der Finanzéierung vun der Kierch da matfënnt. An ech sinn och der Meenung, mir als adr, datt een deene Katecheten, déi elo do sinn, awer d'Méiglechkeet muss ginn, fir eben iwwert de Stat, iwwert d'Gemengen an am Prinzip iwwert de Stat, de Wäerteunterricht kënnen ze maachen. Et mag sinn, datt do Leit sinn, déi Problemer hunn a soen, aus menger Iwwerzeegung, fir dat, wat ech dat déi hei studéiert hunn, fir dat ech elo praktizéiert hunn, wëll ech net an de Wäerteunterricht esou goen. An dofir soen ech, wa mir dat als e Package maachen, well wann jo. de Wäerteunterricht verallgemengert gëtt an der Kierch, dann, an de Schoulen, dann ass d'Kierch jo quasi awer obligéiert fir sech awer nach Reliounsunterricht ze offréieren. Dat heescht, mir brauchen och muer nach Katecheten, soudatt een am Fong ka soen, mir vun eiser Säit soen, ma komm mir iwwerhuelen déi Leit alleguer, dat ass also keng Existenzfro fir déi, mee wann awer elo een dat net kinnt maachen, da kinnt en awer nach versichen, fir déi Leit dann einfach bei der Kierch anzestellen, fir de Reliounsunterricht ebe fir d'Kierch ze maachen. Duerfir soen ech, et geet nëmmen als e Ganzt. Dat hei ass jo iwwer Joerhonnerten gewuess an et kann een net een Deel elo eraushuelen a soen, elo maache mer deen an de Rescht loosse mer esou. An der Fro vun Trennung a Kierch a Staat gëtt et jo eng eng Onmass vu Froen. Mir hunn och d'Fro niewent de Kierchen, wou ech der Meenung sinn, d'Kierche gehéieren hei am Land de Gemengen oder dem Staat, d'protestantesch Kierch gehéiert dem Staat an ech mengen déi kathoulesch Kierche gehéieren alleguer de Gemengen, wou ech der Meenung sinn, datt déi och muer nach mussen de Gemengen gehéieren an datt d'Gemengen och muer nach déi Kierche wäerten, Dat geschitt zum Beispill och an engem laizistesche Staat wéi Frankräich, ma jo, datt d'Gemengen och muer nach mussen déi Kierchen an der Rei halen, se halen och fir de Fussball de Fussballsterrain an der Rei. Do hunn ech Kee Problem dermat. Mee duerfir soen ech, et muss een awer all déi Froen diskutéieren. Mer kënnen net eng eraushuelen a soen, mer decidéieren déi elo. Déi geet net, kann nëmmen als e Ganzt gemeet ginn. An duerfir ass dat menger Meenung no och net eng Fro, déi mir elo kënne per Handschlag an enker an der Chamber decidéieren. Dann ass jo, duerfir ass jo déi Diskussioun, déi Propositioun, fir ons zesummenzesetzen a mol ze diskutéieren, fir ze kucken, wéi kann een dee Problem do léisen, ouni datt mer Sträit an d'Land era bréngen, well dat ass keng Fro, wou mer sollen driwwer streiden, mä mer sollen déi ganz sachlech ugoen. A wa mer soen, elo kënne mer deen dote Schrack maachen a mer kënnen deem doten an deem awer seng Garantie ginn, da solle mer dee Schrack zesumme maachen. Et ass also net, datt mir wëllen hei e Krich entfachen hei am Land mat där doter Fro. Mir wëlle se ganz versachlechen.